Hi taka hin mini fan repairing ding ei nei a. Iem a na sietna zuk en phawt ei tih. A motor a ṭha le a ṭha naw ei hriet theina ding chun a motor vibration amani iemani bek a um a ngai a nih. Iengkhawm a um naw a, ei zuk ben chang khawma iengkhawm a ri hriet ding a um naw a, fan khawm an vir naw leiin motor chu a sie am, a wire a bawng am, a iemani a ṭhat naw ti ei hang hmu dawk phawt a nih. Awle, tuhin zuk tlawng dar ei ta, fan chu phawi a phawi dawk thei tawp a na. Hi taka hin a nut, a screw a pahni an kil dena a fan cover hi a tlam ve ve a, hi hi thil hi siem ṭhat a ngai ding a na. Chun a hnung tieng a tlawngna ding chu screw pahni her dawk ding um a ta. Chu zoa chun khi va a swing-na control-na khi kei dawk a, kei tunga tawl dawk thei a nih. Chun hin a screw pahni hai hi fimkhur deua sie ṭhat ding, nakie an hmang naw a ding. Awle, a motor ei zuk hmu ta a, hi rotor a na, bushing an thawl met. Hi stator a nih, chun hi coiling sunga khan thermal fuse tlangpuiin a um a, chu chu thil chu a sie deu hlak a, a na chu tu ṭum chu ei hriet naw a. Chun hi swing button, rotor-in kha swing button kha sukvir a ta, chun a hnuoia ei nam tlum papa, a button ei hmet papa le khi va gear a var kha sukvir ding chun swing a um a nih. Aw, hi va hi a bawngna, a hrui inchatna, a wire inchatna ei hmu ta, hi va regulator-a khin a zawm ding a na, a lo inbawng a khi number 1 sietna pakhat ei hmu phawt a, chun hi screw hai pahni khi sut ei ta, nakie a nut, a body, a cover ei kilna ding, ei siemna ding a screw khawm lo sie ṭha ngei ta. Taka ei mamaw ding hai chu steel wool, iron, soldering iron, soldering rod ti hai an nih. Hi takin soldering iron hi on san lo sie ngei ta, a sa charan le hmang nghal thei dingin. Chu chu wire a nih. Le wire zuk siem ṭha phawt ei ta, khi va khi regulator-a connect ding a na. Chun pakhat khi a sen le in connect a ta, a sen chu stator winding tieng a connection a fe ding a nih. Lighter hmangin zuk thaw ngei ei tih. Le tuhin wire connection ei thaw ding a nih. Hi taka hin i main-a inthokin phase le neutral hung a ta, hi taka a sen le pakhat lem lem an connect thei a. Chun phase an naw le neutral pakhat lem lem regulator-a connect thei a nih. Kha kha chu buoina ding um naw a. Chun hi taka hin soldering paste ei mamaw a. Hi hi thil hi i ei thil char ding ei tat hin a suksa awl a. Chu chun a nghetin, a mi suk nghet pek deu leiin hi hi a wire khawm hmang ei ta. Chun soldering in chite ei zuk intawk tir a, a hung suksa khan an tui nghal a nih. Kha kha a hmang a ṭangkaina le a ṭhatna a nih. Chun nakie ta wire ei connect pakhat a sen kha stator a naw le i coiling pakhat a um a khan a va fe ding a nih. Chun ei zuk char lai lai hin tuta coiling ei ti kha nakie ta ei khik hmu kha, kha coiling kha, kha sunga khan thermal fuse a um a. Tlangpuiin fan a sie an ti hin kha kha lai thermal fuse kha a kang an naw le i a sa leiin a lo regulate-in a lo intan a ni tlangpui a. Kha kha thil kha an thleng a, a ṭha el hlak a nih. Le char chu ei zuk zo ta a, zuk try sin ei tih. Zuk try sin ei ta. Tuta ri hung siem hi a bushing inthawl lei a nih. Aw, a fan, a rotor chu an vir thei a. A machine, a motor chu a ṭha. wire lo inchat mei mei a lo nih. Ei siem zo ta a, tuhin a cover an ta ei buoipui ding chu. Le, tuhin a cover char dan chu ngaituo ei ta, hi taka hin Flex Quick ei hmang tum a nia, 50 man. An char thei dinghai khawm hi taka hin a list an pek a. Plastic khawm a ṭhang a. Fimkhurna dingin kutbawm hi ka hlip a nih. Nakie a char chun chu ei buoi ding a ni leiin. Chun ei char ding hi a plastic hi a ni ang taka ei bel naw chun nakie a screw ei tai ding pha phat le an mil naw chun a her tla pei ding a ni leiin ama ang charin ei siem a nih. Awle, cover chu ei zuk char zo hiu a. Hi takin a screw taina ding a motor a mi kha le khan an mil a ngai a, hi hemrem, fimkhur deua hemrem a ngai a ni naw chun nakie a suk tla nawk thei ding a ni leiin. Takin poimaw em em chu khi taka a swing-na, control-na khi thun thiem a ngai a. Hnung tienga mi a screw pahni hai khawm kha ei lo tai zo an ta. Tuhin a hun tawk chara tai a ni el a bak chu. Chun hi zoa hi hi a nghet tawka ei hriet chun check a, a fan a nama nam lut theina chun khawm hi a cover khawm nam lut thei a nih. Kha po kha a nih a fit kir nawk dan chu. Zuk en sin ei tih a ṭha ta am. Khan chu a ṭha ta, motor khawm. Chun a body khawm an fuk ta, a nghet ta bawk a. Hi taka an working principle a bikin fan hai reng reng hi rotor le coiling a um a. Chu chu coiling chu current a lut pha phat le magnet in an chang a, north pole le south pole in. Chu rotor chu a hip a, khing tieng khing tiengin south, an vir zatin north pole le south pole an thleng a. An thleng po le repelling a um a, chu chu taka inthok chun an vir ngat ngat a, kha kha hi hi thil hi. Fan hi a hung invir a nih, chu chu Hmar ṭawngin a tawi fel dan taka ei zuk hril thei ni sien la. Ei thil siem hi a ṭha tawkin ei hriet a. Hieng ang hi a lo intak taluo chu ei hril chuong naw a, a lo awl hai, iemani chen hai khan chu ei hril thei po chu ei hril fie pei a nih.